Ora, ora, viva pessoas, modi nhor sta? Nada ka buli, nha nomi é Anilton Lividja, nhos sabe, é sempri prazer sta di es ladu y nhos di kel otu ladu ta konpanha. Nton, ba ta dexa gostu, nu ta kre pa bu partisipa na kumentáriu tanbe, inskreve nes kanal si inda bu é ka inskritu. Oji nu ta traze-u es palhasu li. Izatamenti, es figura li ki di sertu modu sukudi panorama muzikal, sobritudu ki diz respeitu a rap kriolu. I txeu pesoas sa ta pergunta kenha ki é es palhasu. Es palhasu li é Wise Henrique. I sobri mutivu ki es ta trajeadu di palhasu nu ta ben odja más a frenti. Wise Henrique é joven kabuverdianu, oji ta rizidi na Merka, mas si vida kumesa la tra txapéu, la na Praia, la undi ki e faze tudu si trakinisi di infansia, tanbe e ba ta kria, e ben entra na mundu di rap kuandu e ta entraba na liseu. E kumesa na múzika ku influensias di rap amerikanu, djuntu ku si amigu Toshi, ki oxi e un di kes maior bokseru di Kau Verdi. Sertamenti dja bu obi es nomi, Walter Barros. Foi djuntu ku el ki da si primeru pasus na mundu di múzika. Toshi ou Walter Barros larga rap y didika na boxe y oji el é un di kes maior rifrênsia na Kabu Verdi. Wise Henrique poku ta fala di si vida pisual, vida partikular, el ta rizerva ao másimu es ladu. Mas nu sabi ma el ten txeu rispeitu pa si mai y é trokadu disu ki kuandu el ta viveba na Kabu Verdi y el ta fazeba rap El ta fazeba el di forma sukundidu di si mai, el ka ta kre divulgaba el pa públiku pa medu di modi ki si mai ta interpeta si múzikas. I falandu na artista ki Wise ta adimiraba na altura, el ta ponta SOS, si forma di faze múzika inspira-l txeu i kontribui pa si star na múzika. Wise di sertu modu ta poi si vida na rap. I di forma sentimental el ta kontajia pesoas, el se objetivu é toka alma di pesoas. Nton, pur isu, nu ka ta ben odja-l ku txeu bazofaria ô ostentason, ki é u ki nu ta odja na txeu rap, sobritudu amerikanu. Nton, enbóra el tevi influénsia na rap amerikanu, el el ta leba se forma di faze rap nun forma más sentimental i prioriza mensajen. Wise sai di Kabu Verdi ku 21 anu y e ruma si bagajen rostu pa Estados Unidos da Merka. E pisa Merka na dia 19 di Dizembru, pur isu es 19 ta sigi-l ou e ta uza 19 senpri o ki e ta faze lansamentus di muzika, nton e un marka ki fika referenti na si vida. Si bu pensa ma Un Voz Riba Silénsiu é si úniku múzika ô é si primeru múzika ki ta faze kes tipu di intervenson ô ta traze kes mensajen ki el traze na es tema, bu sta enganadu. Ainda na Kabu Verdi, Wise ta fazeba kes tipu di produson i kes tipu di múzika. É ka toa ki na tema Hemoragia di Láguas nu ta oia la explísitu si dizabafu. 5 di julhu pasa, ma nu kontinua skravu Nha povu ka sta marxa, sa kontinua xintadu Es sa ta spera pa txiga mumentu inesperadu. Alén di otus tema ki ta aborda es mesmu temátika, nu pode traze nhos li Africa People. Praia sta prigu, ka meste fla-u nada Su meste di abrigu, so ka bu bai skuadra Ta disa tudu dodu, xintadu na parlamentu Ta governa un povu ki ka ten sentimentu. Wise tanbe dja kustuma faze rap romántiku, kes di diklara, di amor i tudu isu. I isu nu ta odja na tema Distinu Kruel. Kunbatimentu forti, ku un inpulsu jiganti Baby mi nkre tud'ora, bu sabe tudu instanti Pergunta djindiferenti, kenha ki nunka xona? Tanbe entri otus tema ten tema Tenta skese-m. Tenta skese-m pamodi di nos ka ten ritornu Kel vazu ki bu parti oji tene otu donu. Wise tanbe dja faze alguns rap motivasional. Pur isu, nu ta ben ten tema Bu pode tudu. Bu pode leba txeu ténpu pa ser algen na vida Mas nunka para ténpu i leba otu vida. Ô tanbe na tema Nada é ka inpusível. Vida yo ten ki sabe vivel Kaminhu yo pertu ten ki sabe andal Si N tene susesu N ka ta djal nen bendel. Sonhu na Bagajen foi un di kes projetus ki Wise faze dipôs di pisa Merka. Si speriensia di vida na Merka e dizabafa-l na kel tema. Un tema muitu partikular i sentimental, Sonhu na Bagajen, ki ta spela stória di Wise, ma tanbe di txeu kabuverdianus ki ta vive na Merka. Ke fla ma N ten dos simana Ke pa djob kau di bai Dipos di dos mes na Merka Kel é prizenti ke dam N. pai N ka kria fala di nha pai Apezar di tudu ke faze E ta kontinua ta ser nha pai. E falanu di rap ten un partikularidadi dentu di rap ki pa Wise é ka bunitu, é ka ta txal dretu, mas e tive un tenpu dentu del ki nu sta fala di bifi. Sigundu Wise ele nunka e ka manda bifi, mas sin e rispondi bifi ke mandadu. Pur isu nu ta ben ten alguns batalha di Wise ku otus rapper la na Merika. E ta fala pa boka ka fetu E ta kanta N ta pensa sa xemi E ta sforsa pa kria palavra Rap xeiu nada Rima e ta spremi Fora nota Na melodia di funaná. Gosi nu ta ben fala di kes dos ultimu tema di Wise. Sa ta fala nhos di Alex Évora i Un Voz Riba Silénsiu. Múzikas ki ten mesma timátika, mas un kaba pa supera más di ki otu i leba kel otu djuntu. U ki N ker fla nhos ku isu é ki, anu pasadu, na dizembru 2020, Wise lansa múzika Alex Évora. Ka mutu faze barulhu tantu kuantu un voz riba silénsiu. Talvês purki ka obi txeu promoson ou ka obi txeu opinion makers a volta di kel tema i e ka atinji na kel múzika nomis i personalidadi ki ben faze na un voz riba silénsiu. Mas txeka un txerinhu di Alex Évora. Inda nhos ta kontinua ka ta kre obi verdadi? Bu pensa ben di nada pa tudu pa nada Amén di ténpu ki silénsia ka auzénsia palavra Pur isu soluson é parti pa géra armada. Kuzê ki un voz riba silénsiu ten en partikular di ki Alex Évora é justamenti traze nomis ou referência di rappers kriolu na es tema, tanbe alguns pulítikus kabuverdianu, mas sobritudu di rappers ki logu ki múzika sai i es ten kunhisimentu di es tema, es kumesa ta riaji na redi sosial i tudu isu kaba pa leba a promoson di múzika i poi pesoas ta obi ainda más es tema. O públiku gostou. Izatu, públiku gosta des tema i di forma ki Wise expresa i diskori prublemas di Kabu Verdi. Izatu, opinions ta dividi, izisti pontus di vista diferentis, mas u ke sertu é ki es múzika poi Wise na boka di povu. I sta trajeadu di palhasu signifika u ke? Signifika ki Wise sa ta fla, ja ki ningen ka kre ser palhasu, Xan ser ami. Purki e ta fla ma rappers tudu sa ta mostra sapatus di marka, ropas di marka na ses video clip, ok, ta ostenta di sertu modu. Nton ma el e ben ser u ki ningen ka kre ser, palhasu. Tanbe ten otus leitura ki nu podi fasi, ka? Pur isu senpri ki nu tenta rivindika nos valor ta ganha presu peranti ses bolsu xeiu Primeru es tra-nu vez i vos axu ka foi sufisienti. Wise tanbe alen di rapper e ta expresa na tela. El é un artista plástiku sima nhos pode odja na es imajens. Bom pessoal, certamente nhos ta kre pa N fla más sobre es jovem, mas ta fika pa um próximo vídeo, ou não? Nton, nhos fika por dentro di tudo ki ta passa li na canal, ta agradece nhos tudo ki ta sigui, ki sa ta inscreve e ki sa ta participa na comentário. Nu ta txeka num próximo vídeo, ok? One love!